Ahorita te llamo que no tengo mucha carga tampoco. Ponte ahí. Mira, se está Ponte ahí que te voy a aumentando tomar una más, Juan foto. Pablo. Ponte ahí que te voy a tomar una foto. Grabando en vivo. ¿Por qué? Sí. Grabando en vivo. ¿Cómo se quema? Grabando en vivo. Grabando en vivo. Grabando en vivo. Sonido, 1, 2, 3, sonido. ¡Ah! ¡Corre! ¡Corre! ¡Chao! Vamos a iniciar este momento. A diferencia del momento que vivimos